Sasa n'akantu. None urya rumere ruba hehe go? Abana ngaha nyine ahantu. Kutaguma hamwe bawe. Uravyugura niba ugura indagara cyangwa ibiharage. None amahera ngira mfate taxi vélo ya 4 niwe ugire Umviriza. Kunya. Sha, ndakubwire, jewe amahera aya anye siyo rasutegerezwa je kumpa. Utegerezwa kumpa nka 15,000, 20,000, niyo mahera ashobora gusuma ikintu. Ne nk'aya yosuma iki n'ikiro c'ibiharage ntikirimo. Hama umviriza ikindi ndakubwire, ese naje kugogora ngaha anye sindokwama ndya ibiharage. Iwacu narya inyama, amafiriti, ibintu bigezweho. None nk'aya niyo mahera ushobora nje kumpa nje nsumisha. Hama ikindi naco, jewe sinamenyere gukora akazi ifu ndondere umukozi. Je nanje ngaho umbwira ujya mukecuru wawe ko ariwe mukozi nga anye. None je uwanze nga nze ndirirwa ndakumesera, ndakugeza ibyo mungira ibiki? Genda genda kukamishe bien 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 hamwe na stress zose tu vas aimer, uratagukunda. Ne t'en fais pas, come on. Igo Yvette, wow, uri kubari gusa neza, uri sexy. Azosubira kugira ngo nzogufyonda ibihe nzoce mpfa dani nje nkazosubira kandi kugutuka canke nkagufata nabi. Nukuri zose ncikana. Iyo ndero wewe wayikuye? Uragwaye, washikiwe ni Habaye wewe. Wagize ikibazo nyuma? Wowe nzi wasanze wikine. Eka sha, nuzi inkoni nariye mwe mukuru mwandikira ivyinyo ngaha. Nimba cagiye kwasoma kuri polisi. Wakubise, ntiyagukubise? Ubada. Canke wagiye mw'ibarabara uza kubura indero baragukubita? Uri ku maguru, ndi ku muduga, donc je peux t'accompagner. Turashobora kujana, non, je peux t'aider, ndashobora kugufasha jewe, ne t'en fais pas. Reka. Wallahi, je te jure, uri guyanje wa muhama. Mbisa ngende. Ndashobora kugufasha, come on, ndashobora, je peux t'aider. Umva ndakubwira, ibintu byo kuja mu rugo ntushobora kugenda. Uru rupangu ntabwo ushobora kuvamo. Ikindi nacyo, guhera uno munsi n'isaha, Dani ari mu maboko yawe. Ndakubwiye ngo Mu gihe uzi ko wankuye mu giti, apara ko udushaka je kuzufata nabi ngaha anye. Hama ikindi naco sha ndakubwire, ntugashake kumenyera. Mu gihe uzi yuko ata mahera ufise, umufuko wawe utoboka, ntugashake ushaka kwicara n'abana beza nkanje. Hama nimba ubona kuri hari urimo wewe, enda urondere babakecuru bawe kandi ntugashake kuza uramenyerewe.